tes. 1. Tes. Untuk LB sebenarnya. Tes. 1. Tes. 1. sih katanya ini.
Orasma dihita saluhutna alanaing tamulai ma acara ta jongjong mahita saluhutna alaneng masuk nama prosesi. Hudul Mahita. Sebelum ta mulai, martangi yang nahoma ita di bagasan rohatabe. Amen. Tapuka masuk acara ibadata Marede Mahita sian buku ende nomor 57 ayat sada dohod ayat tolu. Oh
Marhite-hite guarni debata ama, dot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot guarni tondi parbadia na tumopalangi doho tanoon. Amen. Nunga patar hanguluani, jala nunga huida hami, jala nunga huati dakon hami, dohot hubariton hami tuhamu, hanguluan na saleleng nileleng na. Mabegi adalah utardahami tutu Mesias paluai. Ibana nagabe Mesias si paluai, na dilambung ni amai hian, jala naung patar di hami. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata amanami na di banua gijang, maroa amadoho tuhami halak pardosa nadangolon, alani i di leon hodo anakmu nasasadai, Tuhan Yesus Kristus, asa porsea hami, jala dapotan hangoluan marhite sian ibana, namangido mahami nuaing tuho, suruh matondim nabadiai turohanami, asa manahan hami saharo di ujungna, di bagasan haporsian nasitong, jala asa martua hami, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema kor inahana.
Ma'rede hita sian buku ende nomor 22 ayat 1 dot ayat 3. Saluhuddo di topa debata, langit, tano, laut, doho nasa isina. Di topa do akka suasuanan, pahapahanan, dungi jolma. Saluhud nai, menjadi do marhitesian hapistaran dohot hagogoon ni debata, di bagasan huasona nabadiai. Nuaeng tabegema pangatusion nasitong, taringo tu panopaon ni debata. Masayuli saluhut natinopan ni debata, akka dulu dodrura, akka suasuanan narumata rata, saluhut nai patuduhon hinauli ni panopaon ni debata, tung nasohadodo ado paribinotoanna. Bohado laningi, songo dia do di bahet debata, manopa nasana adongi, sia dia do bahan manang alat ni debata lau manopa saluhut nai. Ia panopao ni na pinatau pa ni debata songonodoi ndada marhite-hite alat mahanang ula-ula debata manopa ai ndada songon padeni debata manopa nasana adong alai lo visianido holan marhite hatana sabindo molo didok kon debata jadi maho tiur jadi do songonido sude sadok molo didok debata jadi majadi ma songonna nidok nai ida tutu tung haluangan do panopam ni debata aidang sian na adong debata manopa alai sian na sorong do gabe adong dang adong na sotar patu pa debata akadia ma na tinopanai dimula na dito pa debata malangit o tano dito pa mamusa na tiur di guari debata ma na tiuri arian jala di bahen debata ma persirangan di na tiur sian na holum guarna na holumi borongin. Di hari pedahon di topa di Batama, hajak kajang di persitongan yang aik, bahe persirangan yang aik tu aik. Di hari petuluh di topa di Batama, tano manang darat, asatarida nama hiang, dalam perpunguan yang aik di guari laut. Jadi di petubuh tano ima duhut, hobar dohot sesuanan. Hubar dohot suasuanan na marparbue tudos tu mapsanna. Di hari paupaton di topa di Batama panodang di hajak kajang ni langit asa disordangi tanon. Di hari palimahon di topa di Batama akadeke dohot nasa namarhosa akan nama jirir di bagasan naik. Rodi nasa pidong na martonga-tonga langit nama sibuam masamna. Di hari panopon di topa di Batama colma tumiri rupana tudus tu pangalahona bawa dohot boru-boru sida di topa asa dirajai sadok tanoon dungi di dari Batama sude natinopanai nunga denggan situtu.
alai dung di toppa di bata nasanado idok bibeli maradia do ibana di hari papituhon songodia do lapatan ni ay nong maradia do di bata satu nuang manang dang adong beudaw ni di bata duk panopau ni dang songoni lapatan ni bigi hamuma asahu patorang dungsun di top padebatan nasana adong maradian do ibana tutusian nasa ulaon na panopaon alai dang maradian ibana sian ulaon na torus do debata bangulahon akan adenggan narikot di ngoluta di pasu-pasu do hita salhutna tapuji jala tapasangap madebata naong manopahita dohot narikot di hita jala di pasikop do marhite-hite pasu-pasuna di ngoluta. Marede mahita sian buku ede nomor 605 ayat sada. Di gijang ni rohaido marhabangsa si bolisi lao mangela-ela jolmai asalam takang jala mangalaosi patik ni debata pakkorhonna gabe ni debatama tay payuti-hutma liturgi na paduahon Mata sonang jala denggado ing anan ni jolma na parjului dibahin debata di porlak edeni dang adong nahura sikop do sude di parade debata di jolman hati no panai nuaing tabege ma mulani dosa dohot makonaina tu jolman na parjoloi didok di bibel tai ulok do na paoto-otohon jolmai gabe dibuat jala dipangan si Hawa parbuye ni Hawi laos di leon tu si Adam. Ia parbuai ni Hawi, ima parbuai ni Hawi dari persitongan ni porlaki. Nasubui jamaon, apalagi mapanganon. Didok debatado, unang panganhamu siani, jala unang jamahamu, asa unang mate hamu. Alai tung masai bisuk do sibolis mangalayala jolmai, asa manudali debata. Di suatu simbolis maroh hadiri tu jolmai gabi piamata na marnida laos dipangan gabi mardosa ma alay yang gonuang dangadong bestongon ulok dohok parbueni haus songon natar surati alay Panginoon ni dosa ido di hajol maun sa tutikion na mambayan uhuman ni debata ay gobaran ni parbueni hau na tongan ni porla edeni nuaing ima hisap-hisap manang hinagyo ni pardagingon na say toktong mga laosi patik aturan dohot hata ni debata. Alay tadap do parulaon ni daging ima parmainanon hahodaron pargadobuson hasi pelebeguon hadatuon parmusuon, parbadaan, pangiburuon, lesem, teal, rimas, mungut-ungut dohot akan nasotama diadopan ni debata.
Ia si Hawa kabaran waeng ima aka paropon manang ina nasojolo marpanukun tu si Adam sino dunai. Ati penaong pinadomu ni debatana sida jalanunga diaturhon bawai do ulu di rumah tangga. Songon Kristus ulu di huriai. Dibaheni dang denggan molo sojolo masih sukunan di rumah tangga lama buat sada keputusan mana solusi ai ido boy bostir hasesegani rumah tangga songonido nang namar huriao ikon sukunon jalan nyudukot do akaturan huriai khobar tu lomorohani debata. Nang si adape merdosa do. Ai di luar si bana do si Hawa pulik gabe murah di husi pihak kasibolis. Sa toktong mamersada ni roha ama dohot ina jalarap mangula asan dada murah di palidak-lidak aka perjahat nalao manegai perumah tanggaon. Rak retama ama dohot ina dohot yanak kona tu gereja asa unang diujuni si bolisi. Amen. Marede mahita sian buku ede nomor 61 ayat 1 dohot ayat 3. Ragam cara dibayar si bolisi lao mangago jolmai. Alai dang dipasok bude bata songoni masa sahatu ujungna. Ai para siroha godang do ibana. Alani diparbaga-baga do lao paluahon jolmai sian dosa. Tapi gema liturgina patuluhon. Anggonin narohatan yan, pitor di uhum debatama jolmai saleleng nileleng na alanunga merdosa. Alaidang songoni sakap ni rohana, aiso terdodo holong dohot asin ni rohanai, dilehon do petiki parasian lahu paubahon roha. Songonon sitong namangolu ahu nina Jahoba, tung solomodo rohaku midah matean ni parjahat, nalomodo rohaku midah memulak ni parjahati, tumbadiko dalanna asa mangolu ibana. Para si roha jala pardengkan basa do Jahoba, lambat tarimas jala para si roha godang, dang dibahen tuhita hobar tu akka dosata, jala dang dibalosot tuhita hobar tu akka hajahatota. Songon asini rohani ama-ama, mida akka anakna, asini rohani Jahoba, diakka nama kabiari ibana. Roma hamu tuau asa mangolu tondimuna. Ninna Jehova tuk surarara dosa muna songon abit bunga dadap botardo bahenokku songon itak nak perara dosa muna songon abit hasumba gabe songon hapas domse songon odo hatani Jehova nunga polahu pasisi aka pangaleosim songon obun jala songon obun manorop aka dosam
Sai mulak mahotu au, ai hodo si palua au. Ai songono do holong ni rohani mid ai songono do holong ni rohana mida portibion pola do anak na nasasadai di lehon asa unang mago ganut na persea di ibana asa hangoluan na hot rodi saleleng ni leleng na di ibana. Molotok tong no hita mangolu di bagasan hata ni debata pos marohatta. Sai na donganan ni debata do hita laho mangalo hisap-hisap ni daging dohot maninggal hondo satta. Atong rak mahita majakon si paluai tau kak marohata asa bongot rajai di rohata lamar si hohom mahita ubege mangguruhon dohok mangulahon hatana jala dapotan upa mahita di haroronai. Amin. Marede mahita sian buku ede nomor 52 ayat sada dohot ayat 2. Patuduhon debatado tujol mai holong dohot asini rohana di parbagado haroroni si palua lo palua honjol mai sian ihot-ihot ni si bolisi tabi gema liturgi na paopaton nunga madate rohani bangso paimahon haluahon sian debata ay tarbuang do bangso Israel alani dosana masihol bangso Israel mulak tubona pasogitna tuhuta Jerusalem asa sumuang muse marsaor nasida di bagas joro sai hirana ditadikon debatado pakilalaan nasida alane i mai mado bangsoi di haroroni Mesias si paluai rodo hata ni debata tu panurirang Jesaya madok apuli hamu ma bangsoki ninna debata muna hata apul-apul madok hamu tu rohani isi ni Jerusalem
jala johon hamuma tunasida nunga marujung paruk kilonna ay nunga salose dosanay ay nunga di jalo siat tangan ni Jahoba silopi dua sikka ni saluhut dosana. Rodo hatani debata tu panurirang Jesayas madok tungsura rara dosamuna songon abit bunga dadap botardo bahenoku songon itak nang perara songon abit hasumba gabe songon hapas domuse di ari nasasadai sogot uli jalamar mulia tunas ni Jahoba gabe huhut uli parbue ni tanoi di akan nama luasian Israel. Ai dada pikiraku pikiranmu nai jalai dada dalam muna akadalaku ninna Jahoba tagan di parpiar ni muruku huta buni hodoh bohiku satokin marado pono alai marhite-hite dengan basa saleleng-leleng na asyaku ho ninna Jahoba si paluaho alai anggo huta Betlehem Efrata mamet metudo honyan anggo tung pola jujuron tu akka huta maribu-ribu di Juda ape sian horo haroroan ni nagabe panggonggomi ni Israel jala akka haroroanna sian nahinan sian akka ari narobi saleleng-lelengna ida mah gabe-gabean masada namar baju jala tumubuhon sada anak jala bahanon nagwarna Immanuel hehe maho marsinondang maho aina Roma panondangmu jala hamuliaon ni Jahoba bicar di atasmu alani paulihamu dalan ni Jahoba patigorhamu di adaran dalan balobung ni debata ikon goha dona sarura jala parejeton nasa dolok-dolok dohok betul-betul jala gabe hornop dona manakok tuat jala gabe ruro tanggurung ni dolok ainunga tu budihita sada poso-poso dilehon tu hita sada anak papetu amarana do sogot harajaun jala bahinonna guarna si partahi halongangan si ulubalang ni debata ama saleleng ni lelengna raja hadameon alai jongjong anggo ibana jala marmahan mangasahon gogo ni Jahoba marhite-hite hamuliaon ni goar ni Jahoba debatata jadi maringan manasida ai timbul maibana di siro di akka ujung ni tanoon. Amen. Tabegema korsian punguan lansia.
Nunga jupang tikina hobar tu baga-baga ni debata taringot si palua na tinubuhon ni si Maria na gabi-gabian siya todi porbadia di huta Bethlehem tabigema liturgi na palimahon. Dungi Roma ujui paretasian Kaisar Agustus ikut suraton nasa jolma di gomgomana pamilangan parjolomai uju di gonggoman ni si Kerenius tano Syria. Jadi borhat masa sude asa disurati ganup tu bona ni pinasana. Borhat manang si Joseph dohot si Maria nasian Galilea sian Nasaret nakok tulua Judea tuhutani si Daud namargoar Bethlehem alasian poparan jala margani si Daud ibana pasuraton diri na rap dot si Maria orang nai naung gabe-gabean. Jadi dina di sini nasida gok maari ni hanguluanna. Di tubuhon ma anak buha bajuna, di borhos ma di peokon ma tu bagasan panggagatan. Ala soadong ingana na asing di parmiana nasida. Jadi adong ma borngin di ladangna di sini aka parmahan mangingani pinahan nasida. Jadi di dapoton sada susuroan manasida jala marsinondang masangap ni Tuhani humaliang nasida gabe ma biar si tutuma. Ai didok suru-suruani ma tunasida unang mabiar hamu. Ai barita halalas ni roha godang do hubuan tuhamuna parsaulian di sandok bangsoy. Ai nang tubuh do dihamu sabornginon di hutan ni si Daud si paluai ima Kristus Tuhani. On ma partinandan dihamu poso-poso do dapotom muna Nabi Norhos peak di panggagatan. Hasit na itu tu na ditanaon ni si Josepi. Tarlumobi ma si Maria naung gabe-gabean alai ikon olo nasida ma paretani Kaisar jala mardalan mansai dao jala maul si tutu si dalan nai buasa ikon sangoni ai toho doi hasit alai unang alo tuha porsiota molo iko sangoni si taonon ni si Joseph doho si Maria ai laus disido sakap hatuaon ni debata di pardalanan na tu Bethlehemido masa hasa saut ni baga-bagana marhite hatu tubuh ni Yesus Tuhan si paluahita. Sasitong na masay maoldo siya tu pikiran jalan dang terjalo roha. Hapelau songon ido di bahen debata dalanna jala hurang terjalo roha do. Buasa di inganan na lea hatu tubuh ni si paluai di barani pinahan. Ay songot tibbo ni akalangit siya tanoon, songonido tibbo ni akadalaku siya dalam munay. Jala akka pikiraku siya pikiran munay ninna Jehovah. Alani unang manigor maralo turo hatta. Molo pesongoni dalanna di bahid ni bata nang di pardalanan ngolutta ope molo masa pangujunan doho parukilon unak pitor madele atik dalan ni di bata doi laho mabahen hasonangan dihita tapuji ma warna namar muliai amin. Parbuehon ma haporseaon dohot pamujion mi tu debata di bagasan ngolum marhite-hite parange natama daulat burju mangula jala masih haholongan
tabigema liturgi na paonopon. Diukap si paluaido pitu harajaon Banua Gijang laho mangarahon akan yan yasian na asa maluan na sida sian gonggoman dosa jala maringan di hutan na pinauli ni debata. Didok Yesus si paluaido ahu do pitui paluao do ganup na bongot sian ahu na lau bongot jala laho ruar mai bana dapotan japalan asa adong hanguluan di nasida. Nunga taboto jalan nunga diukap pitui tuhita alai masai dau-dau sian portibion sian rohani naso tumanda ibana hitape sorotan jalalu jadi digosa-gosa portibion di padalanata laho mancupangi pitui atong bohana ma Di dok dong se Roma hamu tuau hamu akan naloja jalan nasorat asahu pasonak kamu ahu do panodang ni portibion naso tu pamardalan di naholom namang huton au Haposeai mana tutu do ibana pangapul na semurung dohot padauni bolon di akana marsak dohot na marsahit di lehon do tuhita aek dohot roti hangoluan asadada bemawas dohot male akana mangakon siani Dungi di paborha dohita tu portibion lao mangarahon akadongata ai di dokdo audo mamilit hamu jala hupadiri hamu asalao hamu mat perbue jala mian perbue nai alani dungo jala hobas mahita manglahon tona perbue nai hohosima botingmu jala pagala ma palito di tangamu Betahamu dongan lao mangula di porlak di Tuhani asa dapotan natamahita jala parangehon ma natama jala meroa na daulat mahita asa masih holongan sama hita songon Kristusi maka holongi hita Atong solukon hamu ma haholong na sian Kristus tuhatai aido patukon hita laho makaholongi dongan jolma amin Marede mahita sian buku ede nomor 50 alu ayat sada. Marsaor ibana dihita nang dirohata ahado pakkorhonna molosai burju hita mangihuton ibana dohot mangulahon lomoni rohanai takasma tapayhutihut liturgi napapituhon Martua maana pugos tondi ai dinasida do harajaon Banua Gijang burju ma ibana mangulahon lomoni rohani debata asa di pamora ibana
Martua mana marsak roha, Aisyah pula donasida. Benget marohana jala sabam manaon aka parukiloni, apusani debatado ilu-ilu sian mata nasida. Martua mana lambok roha, aite anon ninasida do tanoon, halaboho do pao buton rimas jala hahilas sononna, hinadeak ni hadameon. Martua ma nama was male mida hati goran, ai si pabusurut donasida, jalon nama, jaladayon nama dengan bahasa ni Jehovah. Martua mana asiroha, ai si asian donasida, martua ma parroha na ias, ai daun nasida do debata, tating katom mamarang mengolu masih rupan, mardiakoni sosial, asa di pabosur debata hita, marhite-hite asini rohana nagudangi. Martua masih bahen dame, ai goara donasida anani debata. Molodung anani debata nasida, maruaso manasida di sude hamoraon, dot hamuliaon in debata. Taradoti mahadameon di luata, di huria, nang di tonga di bagastabe. Aido di halomohon debata. Martua ma napina buru-buru ni halak alani hati goran. Ai dinasida do harajaon Banua Gijang. Lasma rohamuna jala marolopolo. Ai godang do upamuna di Banua Gijangi. Ai songonido di paburu-buru aka panurirang na jumulo sian hamu. Martua mahamu molo marhapat tunon hamu tu sasude haholoh kamu akadongan habiari hamu ma debata jala pasangap hamu ma akaraja. Martua ma akana mamio akana pogos akana martihas napa pangon dohot nama pitung asale honon mumangan sibal ai sibaloso ni debata ma dihamu rap mangan di harajaon nai. Atong paserep maroham jala perbadiai laho majakon hatani debata dohot mangulahon ai di dokdo martua ma akan natumangihon hatani debata jala naupeopsa. Amin. Johok kami ma tujolo naneng pagalako lilin amang pendeta RF Sitorus inang sintua NE Boru Panjaitan inang sintua LR Boru Tambunan, inang nyonya Panjaitan Boru Tampu Bolon, inang nyonya Pesiahaan Boru Sima Jutak, amang sintua LB Sibarani, inang nyonya Siagian Boru Matondang. Dohot na mangiut muse, amang hutagaol sian lansia, inang nyonya Siahaan Boru Panjaitan, inang nyonya Sidabutar Boru Tambunan, inang nyonya Sintua Gultom Boru Pakpahan, inang nyonya Pakpahan Boru Limbong, inang nyonya Manulang, dohot inang nyonya Pendeta Tambah. Nyalain.
Jongjong mahita saluhutna. Hudul mahita saluhutna. Udah siap? Tayutoma fragmen sian nakomlah. Saunari tapeuti ukma sosiodrama na binoton ni nakomla inahanna komunikasi do lansia di pasah debatado basa-basa na tujolmay marhite akka ulaw na maragam manang
profesi. Alai jok do jolmai madabu tu gijang ni roha. Ai dia tong rohana do. Ulau nai keberhasilan nai alani malona manang alani guguna. Saunari tapi uti mak. Aku seorang petani yang pada mulanya dikatakan Tuhan dalam kitab Kejadian 3 ayat 17d. Dengan bersusah payah engkau akan mencari rezekimu dari tanah seumur hidupmu. Maka aku mengerjakan tanah ini agar tanah yang kutanami padi dan tumbuhan lainnya dapat menghasilkan. Aku bekerja mulai pagi hingga sore dan tidak mengenal lelah. Aku mencangkul dan mengolah tanah supaya ada bahan makanan. Itu berarti pekerjaanku tepat sekali. Kalau aku tidak ada, pastilah kalian tidak bisa makan. Kalian semua jangan sombong, karena jabatan-jabatan kalian yang tinggi di masyarakat. Suatu saat aku akan menghentikan semua hasil pertanian yang dapat menjadi makanan kalian, supaya kamu semua mati kelaparan. Hai, apa katamu petani? Kau pikir enak makan nasi tanpa ikan? Akulah yang benar. Sebab kalau tidak ada saya, tidak ada makan tidak enak. Karena makananmu tidak. Hai, apa katamu petani? Kau pikir enak makan nasi tanpa ikan? Akulah yang benar. Akulah yang benar. Sebab kalau aku tidak menangkap ikan, makananmu itu hambar rasanya dan tidak enak. Jadi walaupun ikan adalah tambahan, pastilah aku sangat dibutuhkan. Apalagi untuk menangkap jaringan dalam tubuh. Karena ikan banyak protein dan kalsiumnya. Hei teman-teman, kalian apa sih? Akulah yang paling penting, akulah yang paling hebat, akulah yang paling penting. Aku juga perlu. Ya, semua orang membutuhkan aku. Coba kalian bayangkan dong. Ya. Kalau kalian enggak punya aku, mana bisa kalian makan? Ya, mana bisa kalian memasak, mengolah makanan yang kalian ambil dari petani nelayan, ya, mana bisa? Pakai aku juga, ya, akulah perlu buat semua orang. Apalagi sekarang, mahal ya, aku mahal, barangnya langka, ya, dicari orang sampai ke ujung dunia, ya kan? Ya enggak teman-teman?
Setuju kan? Oke. Hei teman petani dan nelayan dan juga begitu tukang gas, akulah yang mengadakan penjualan dan pembelian untuk kebutuhan kalian sehari-hari dan juga keperluan-kebutuhan untuk makan sehari-hari. Begitu juga keperluan makan ikan, nasi, dan begitu juga memasak minyak atau gas. Dan ada juga yang diperlukan seperti kue, minyak goreng, dan yang lain-lain. Aku berdagang karena untuk memenuhi kebutuhan manusia yang lain supaya yang terbaik. Kawan pedagang dan kawan-kawan semua, aku yang benar. Karena aku mengajari, mendidik orang-orang, memberikan ilmu pengetahuan, termasuk anak-anak kalian juga, sehingga mereka pintar, bisa membaca, bisa menulis, memiliki ilmu pengetahuan. Kalau aku tidak ada, pendidikan tidak akan berlangsung. Ilmu pengetahuan, zaman tidak akan berkembang. Jangan kalian pikir makanan saja yang penting. Pendidikan, ilmu pengetahuan juga sangatlah penting. Pendidikan, ilmu pengetahuan merupakan dasar untuk hidup lebih bermakna dan mampu mengikuti kemajuan zaman dan teknologi. Siapa bilang? Bapak, Ibu, saudara-saudara yang saya hormati, janganlah kalian terlalu bermegah hati. Karena sayalah kamu dapat upah atau gaji. Kalau tidak ada saya, dari mana kau peroleh uang? Sayalah yang kau didik, makanya kamu dapat uang. Jadi nggak boleh galak-galak ke murid ya. Kalau bukan ada saya yang dididik, tidak maju guru-guru, tidak punya uang guru-guru, dan tidak ada biaya hidup guru-guru. Sayalah yang benar. Benar apa yang kalian katakan semua. Tetapi aku yang benar, yang untuk mengasih tahu proses belajar mengajar harus ada buku dan buku tulis. Itulah semuanya. Kalau aku pengusaha bisa mengusahakan mobiler yang lainnya. Hei, apa katamu pengusaha? Akulah arsitek yang membangun gedung-gedung megah. Tanpa aku tidak ada gedung-gedung megah. Dan kalian tidak akan dapat tempat tinggal yang nyaman.
hidup itu perlu sehat. Jadi, kalau kalian semua pada sakit dalam jabatan kalian, siapa yang mengobati kalian? Kalau bukan aku, seorang dokter. Apa gunanya banyak uang kalau kalian sakit-sakitan? Hei dokter, jangan sombong. Akulah yang benar. Karena aku dapat menangkap orang-orang jahat yang merampas hasil-hasil pekerjaan kalian. Dan aku juga bisa memberhentikan mobil yang tidak turut aturan lalu lintas. Aku juga bisa mengejar teroris yang dapat mencelakakan kalian semua. Jadi, akulah yang benar. Hei kawan, akulah yang paling dipentingkan soal keamanan. Apakah kamu bisa menjaga keamanan itu? Tentaralah yang bisa menjaga keamanan. Aku berani bertaruh nyawa untuk itu. Betul kawan, memang keamanan itu perlu dijaga. Tetapi kita juga membutuhkan keadilan. Dan hal itu hanya bisa diperoleh dari hakim yang mengadili yang salah. Kalian hanya menangkap yang salah, tetapi tidak mengadili. Akulah yang mengadili dengan adil. Hai kalian-kalian semua, tanpa aku tidak ada kalian punya KTP. Akulah yang berjasa, akulah yang bertugas di kelurahan. Tanpa saya tidak mungkin kalian punya KTP. Jadi akulah yang bertugas dan akulah semua menyelesaikan semua itu. Biar semua kalian punya KTP. Akulah yang lurah, akulah yang kepala desa. Oh, seperti itu. Jadi kalian semua menganggap profesi kalian yang sudah paling benar. Jangan salah, akulah yang paling benar. Aku artis yang selalu cantik dan menarik. Semua mereka senang melihat aku. Aku juga selain cantik, aku bisa menghibur mereka. Jadi akulah yang paling benar. Memang supir itu penting, tapi hanya aku yang bisa mengantar kalian ke gang-gang kecil, ke pelosok-pelosok desa. Hanya aku. Jadi akulah yang paling berjasa di sini. Pendeta, tenang. Saudara-saudara yang terkasih dalam nama Tuhan Yesus Kristus, marilah kita merenung sejenak arti dari pekerjaan kita masing-masing. Perlu juga kita merenung bahwa kita adalah diciptakan di dunia ini. Mengapa kita diciptakan di dunia ini? Agar kita saling menolong dan saling melengkapi. Kalaupun kita memiliki profesi yang berbeda-beda, itu semua adalah berkat Tuhan. Ingatlah saudara-saudara bahwa kita adalah ciptaan Tuhan. Melalui pekerjaan kita dapat mengabdi kepadanya melalui pekerjaan kita masing-masing. Kalaupun kita harus bekerja, syukurilah agar kita bekerja untuk kemuliaannya saja. Dan apa yang kita kerjakan itu mendapatkan hasil
menjadi sukacita bagi diri kita juga bagi orang lain. Dan janganlah kita menjadi sombong dan membanggakan diri, karena kita adalah, tetapi kita dapat merendahkan diri di hadapan Tuhan. Seperti firman Tuhan mengatakan di dalam Yakobus 4 ayat 10, rendahkanlah dirimu di hadapan Tuhan, maka Ia akan meninggikan kamu. Marilah kita kerjakan dengan baik pekerjaan kita, karena Bapa di sorga masih bekerja seperti yang dikatakan oleh Tuhan Yesus di dalam Yohanes 5 ayat 17b, Bapakku bekerja sampai sekarang, maka kita pun harus bekerja juga. Amin. Songonima sosiodrama sian nakomla. Sonari markurma nakomla. Susuk kamu.
Marede mahita sian buku ede nomor 40 ayat 2 dot ayat 3. Asini roha madihamu dohot dame sia Tuhan debata mata dohot sia anaknya Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hamuna kadonga saha persiaon horas marita saluna hatani Tuhata turpuk jamita sipahusor-husoron ni rohata. Di Natal tabor nginon Natal na hinasuhuton ni nakomla. Hobar tu tema ni Natal ta dienet sian Mateus sada. Mamuka mai sian ayat 20 sada sahat tu 24. Mateus sada ayat 20 sada sahat tu 24. Tapai hutihu madibagasar rohat tabi. Tumubuhon anak maibana Yesus do goarra baenomu ai paluaon na do bangsona sia nakadosa na sidabi masa pesude nai asa jupang na hinatahon ni Tuhani marhite sia panurirang na madok idahamuma gabe-gabe adona marbajwi tubuh anak maibana jalabainon nado guarra Immanuel lapatan nado ngata madebata jadi duktar sunggul si Joseph dioloi mahata ni suru-suruan ni Tuhani sau madialap naniolinai ido sahakna jala tema ni Natal ta ima haroro ni debata napa lua hobang sona haroro ni debata napa lua hobang sona ido sahatna hamuna kadonga saha persiaon selamat Natal madihita saluna. Selamat Natal madihita saluna. Parjolo sahali madok mauliate mahita tutuhata. Alasi dohot tolongi rohani Tuhan. Bohita marpungu di Natal tabor nginon. Natal nahina suhuton ni nakomla. Nama balu komisi kasih doho lansia. Jala di bagasa bornginon. Marpungu hita marningot ari hatu tubuh ni Tuhan Yesus hamuna kadonga saha persiaon songon halak Kriste kita ranu ngajojot kita marnatal tiap tahun terus do hita marnatal rasa hatu nuaeng nungadok siak kita nasape ono puluhali marnatal sia mulai danak sahat tunuaeng jala setiap Natal jota bege padohan ia Yesus na tubuh di barani pinahan na di huta Betlehem ima si palua ido asa di goaribana si palua portibion
Jala memang sada tugas pokok ngitu hatta rotu portibion ima lao palua ho portibion buasa palua na portibion hamuna kadongan dung madabo puta siadam na parjolo itu dosa sudehita akka poparanna nunga tubu mangolu di bagasa dosa sudehita on nunga mardosa dangaro kita naso mardosa sudero kita mardosa ala adongo dosa warisan dosa teateanan o puta siadam na parjoloi madabu tu dosa sudehita nunga tubu mangolu di bagasa dosa ala ni dosai hatita ai ngolutta di hasianganon iko mate do hita ayu patinu horido sado hamatean iko mangado piar sakparu kilo kita iko susah hita iko tangis hita di ngolutta di portibion di pabereng-bereng debataro akana hacit arsa ilu-ilu natataoni jala asirohana alanido bay di suribana anak anasasadai lao palua hokita nungadi palua tu hatta hita marhite hama matena di hau na pinor silangi suku-sukun molo nungadi palua tuhani hita tonggo pemate hita tong ayu patinu horidosa do hamatean atonga hadona pinaluana dakka mateanibe ujung ngingoluta dakka hacitonibe ujung ngingolutta di hasianganon alai dibalik nyarsak paru kiloni dibalik ni hamateani pasu-pasu silas niroha nanaik patongonon itu hatta tu hita hamuna kadonga saha porsiao iya rope tu hatta ipalua hokita dang alani burjutai dang alani hebatai betul-betul holan alani asido hotolongi rohani lebataro asirohana roibana disuribana anakna lao palua hokita alani dangadong napatut si hagijak konon nihita jolma holan asini rohana dosudi roibana palua hokita jolma manusia roibana palua hokita jolma manusia dangalani bujuta dangalani malota alai ima balgani asido hotolongi rohani Tuhani asirohana di palua hita sian dosa hamatea sisalilingi-lilingai hamuna kadongan tema ni turpukta madok haroroni Kristus tu portibion ia roibana ima patuduhon serep uduk ngirohan lapatanna di patutoribana dirina roibana tu portibion tubuh ibana di barani pinahan diinganan narotak asabui saoribana dohotita alania kamanginang molonung ngaro Tuhan Yesus manopo palua kita jolma manusia ima patuduhon serep uduk ngirohana buasa serep ai di banua gijak kiado ingananna di surgo hasangaponna alai ditinggal honibana surgo hasonangani roibana tu portibion alania kamanginang molo tapatu panuaik pesta Natal bornginon balgania sido hotolongi rohani Tuhani nama nanaik sidaot tadi Natal tahun sahat tunuaik diasi dihaholongi Tuhani dohita roibana tu portibion lao palua honibana persoalanna nungaro tu hatta itu portibion bohado hita majak konibana bohado hita madda potonibana bohado hita manguluya kahatana nungaro tu Tuhan itu portibion ta sopa maibana tabai maibana gabi pangalua-lua tadi nguluta tabai matuhani nagabi pos nirohata nungaro Tuhani rade ibana madongani hita ibana matabain
nagabi Immanuel ningoluta nungaro Tuhan itu portibion radi mahitarap dohotibana molo peadong akamasala tantangan natadopi dingoluta di hasianganon nungaro Tuhani radi mahitaon mangalualuho nakamasala tantangatai holat tuibana munang mabiar hita radi ibana mangurupi hita alanya kamanginang marhite natal tabornginon nunga tubuh Tuhani nunga roibana tu portibion jala tugas utamana lau paluahok kita radero Tuhani paluahok kita asal tarapoton asal tabaini bana nagade pangaduaduan ningoluta porsea hita di bana dangarong nasotar patu padebata sabora-bora nisi pikirat tadi portibion molo talualu hotibana molo tape hotibana radibana paluahok kita manuhuk akamasala tantangatai alani nungarobe Tuhan itu portibion radibana gabe paluahok kita sia sudia akamasala tantangatai alani talualu hotibana akamasala natadopi dingoluta. Amin martang yang mahita. Ali Tuhan debata manami na marhabang sa di Banwagijang mauliate Tuhan. Ala sido hotolong tarbaik kami rak marpungu di bagas joromon. Dinahupatu pahami pesta Natal. Nahina suhuton ni nakomla. Dinamarningot kami Tuhan diari hatu tubumi. Asiro hak Tuhan. Tubuh mahonang dingolunani. Tubuh mahonang di tonga-tonga ni keluarga nami. Homa Tuhan dongan nami. Homa gabe Immanuel ningolu nami. Natu akatikinan ro. Pos rohanami Tuhan. Paluamu urupamu hami. Sianak kamasala tantangan na huadopi hami dingolu nami di portibion. Pos rohanami Tuhan dangarong nasotar patu paho. Nabodo paluamu hami. Sianak kamasala tantangan nami. Alani Tuhan ido na hubuak kami, ido na hupasahat kami, na hualu-alu kami, marhite natal lami bornino. Suatu katami tuwaga sa roadot pikiran nami, asa marura marparbui hatami, asa hatami Tuhan nagabe gogo tukot sulu-sulu di hami, lau manguruti ngol-ngol nami tu akatik kinanengro. Nak tu akatik kinanengro, tok tonggo pesihol rohanami, tok tong matuha pakuling ngolu nami. Asa hatamina gabi hadda ngabatabat di ngolunami asa nang manibin hamis sia dalam munasitongi ale Tuhan debata manami na marhabang sa di Banwagijang di Natal na komla bornginon hubuak kami tu adopamu aka perdalanan ni ngolunami dohok keluarga nami asiro hak Tuhan iring-iring togu-togu perdalanan ni ngolunami tabay gajang umur tabaya kahahipaso di hami saluhuna hodo tuhapos ni rohanan hodo pangalualuan nami asiro ham di hami juluani hami toktong dia kadalan dia kaulau doho dia kapikiran anak si pikiran nami molo sohodongan nami agiasa dadang adoktar bulahami alani Tuhan mangido hami dongani mahami naktu akatikinan engro lean gogo di hami asamar gogo hami Tuhan manguduti ngolu-ngolu nami tu akatikinan engro nana ngudutan nami do penatal lamion pos rohanami hotok tong madongani hami mang jongjongi natal lamion asamar dala doho denggak ko Bartolomoni roham nang dinamula behamian non sahatu tangam mereng doktor dinami ramoti pasu-pasu hami salu jalo matuhan elih-elih pangiduan namion marhite-hite guarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin dinamarede hita laos tapapungu ma peliata marede mahita 500 Dengan dari suruh sungguh
Kristus Raja siang surga, Tuhan tubuh tibiu, tubuh siang si Maria, lumano busitaon, dibutuh nasotarina, kubidagik songon hitam, Jesus Immanuel, ini suruhani, sangat dituhani. Yesus Raja hadapiun, sungguh putih gurani, panondang di hanguluan, disalut jolmai, diruburi dirina, lumenubus manusia, Ayat sada laos jongjong mahita. Legeni suruhan sumupul dituhani, nunga tubuh si panuha, Raja si padame, di padame di batata, di dirina tu pardosa, tubuh Kristus diutus Betlehemi, ini suruhani, sangat dituhani. Rak mahita mangido di tangiang alea manami. Alea manami na di Banua Gija. Saya menur badia magwar, saya maharajon, Saya sauk malomoni roham di Banu Tongosong na. ya matahari sadari ang luar siapa. Saya sama dosana sampai sana. Di dosa. Kanamat dosa Tuhan, unang haba tuyo di pangunjunan, pada mahami sian pangago, ayah Raja. Do tahu roda. sangat saling na. Amen. Asini rohani tu hatta Yesus Kristus. Holongi rohani debatama. Doho parsauran itu di parbadiama. Nama dongani hamu saluhuna. Amin. Shalom. Kinasaha matikiot panitia.
Unang joy tormula kita inang aladong do di parade nakomla konsumsi. Masuk mahita tu acara namangihut ima kata sambutan. Naparjolo pasata mima kata sambutan sian ketua panitia Amang Sintua LB Sibarani. Untuk Amang Sintua LB Sibarani kami undang dengan hormat. Shalom. Selamat Natal Madita saluna. Nau parsanga pihami. Amang uluan Kuria KP Cibubur Resort Cibubur amang pendeta Epsitorus. Nau parsanga pihami sude Dewan Koinonia, Diakonia, Dewan Marturia, Rodi sude Parhalado ama ina AKB Cibubur na benar-benar mendukung proses perayaan Natal di Budario gue berdala do dengkan suak songoni manang dinau parsanga pihami amanami inanami Rodi sude nawalong yami undangan amana mabalu dot inana mabalu naro madohoti perayaan Natal nakomla di Budarion. Kami siap panitia jumolo moliate godang manang di tuata moliate godang majumolo di tuata debata perdengkan bahasa ala asido tolong nirohana do boy hita marpungu di bagas joro di tuata di Budarion. Lau madohoti perayaan Natal ni hasuton ni nakomla manang punguan inahanna komisi kasih dohot punguan lansia ni huria KW Cibubur Reset Cibuburon anggodang ala asido tolong nirohani tuata tuk sotar patu pahita do manang aha dibandi tabasada rohata tabawibul rohata pasahato moliate ni rohata tu debata pardenggam basai naro tu pertibion marhite Yesus Kristus lau padua hita jolma perdosa secara khusus siak kami panitia Daftar dok kami suadong na urang lobi penyambutan di panitia di haroro di amu saluna do pelayanan di panitia Daftar dok suadong na urang lobi do memahami atas nama panitia atas nama ketua Jumolo Marsatabi dohot mangido maaf tuata de batama napasi kopos saluna kana urang di Bodario manang nasongo dia pen notok pelayanan ni nakomla di Bodario taringot tu namelayani komisi namelayani no komisi kasih tu inana babalu do amana babalu lasma rohata tuata de batama napasa pasu-pasu na tuita akhir kata doa nami ma selamat Natal dan selamat menyambut tahun baru 1 Januari 2026. Horas marita saluna. Botima. Tepuk tangan dulu untuk Kamang Sintua LB Sibarani. Namangiut musehu udah kami mah naning madok kata sambutan sian amang te lumban tobing kami undang dengan hormat. Shalom. Na hormati kami Abang Pandita, Abang Inang Parhalado, panitia Natal Nakomla naung mangalehot tiki
gogo do sudah kepikiran boy terselenggara tutu Natal nakomla di Borginon. Nah hawlongi hami inahana amanginang pungulan sia amanginang komisi kasih do tamu sudah amanginang do yanak nami na merayakan Natal di Bagasa Borginon. Selamat Natal madihita. Parjolo madok mole ate mahita tutu di debata ama pardenga basai di asini rohana di namangiring padalan ninggolutta siganupari boy hita marpungu di Natal nakomla di Bagasan Haipason dot lasni roha di Bagasa Borginon. Di Natal tikyon tutu saya daputan pasu-pasu mahita siya tuhata pardenga basa amanginang damai Natal madihita saluhutna. Horasma. Tepuk tangan dulu untuk Amang Owing. Namang Ihud Muse, kata sambutan sian Dewan Diakonia, Inang Sintua, LR Boru Tambunan kami undang dengan hormat. Horas madihita salu na manginang. Nauhormati hami amang uluan nami amang pendeta RF Sitorus MTH. Nauhormati hami amang nami amang padita fungsional amang padita Aritonang dohot amang padita Jeta Rigan. Nauhormati hami sude parhalado HKBP Cibubur. Dohot nauhormati hami sude keluarga ni aman nami, ina nami, khusus aka aman nami na nami na donatur, tu komisi kasih, tu Natal komisi kasih dohot, tu Natal ni ina nami aka nama balu HKBP Cibubur. Mole ate ma perjolo tapasaha tutu hatta pardenggan basai, ala di Bagasan Botarion boy hita merayakan Natal. Ima nama balu komisi kasih doho lansia. Bukan karena kehebatan kita amanginang, tapi karena berkat Tuhan. Ilihat Tuhan tadi hita Haipason, boy hita dope di tahun 2025 merayakan Natal mames tahun ari hatu tubuni Tuhan ta Yesus ihuriata HKBP Cibubur khusus mai akka ina nami nama balu komisi kasih dohot lansia. Tuhan muna aman nami na nami, mole ate godang mau pasat nami khusus tu amang uluan nami, amak padita nami fungsional, na toktong man miroi hami, doho sude panitia ni Natal nakom laon, mole ate mangi pasu-pasu Tuhan tama akka sude akka arahan-arahan nabi na muna, anggi ama tu tahun naro lamu tu denggana perayaan nata perayata di Natal nakom laon. Tuhan muna aman nami ina nami khusus tu penyumbang ni huriat tahun khususnya di komisi kasih dan nama balu amanginang mulai tegudang hupasahat kami atas nama semua keluarga besar komisi kasih keluarga besar aka ina nami nama balu dohot aman nami nama balu kami mengucapkan banyak terima kasih amanginang na subuhi huguari hamilison aka donatur nami Tuhan tamana masu-masu sudah kaulah muna amanginang diberkati Tuhan semakin berlipat ganda berkat-berkat di tengah-tengah keluarga. Assalamu tu godang nan nom muset amanginang leanom muna tuaka pelayanan ni ina nami nama balu khusus komisi kasih na setiap bulan. Tuhan muna amang akapadita nami amang situa nami emeritus akai nak padita nami mole ate madi sude paniro muna boy mardalan Natal tadi Bagasan Bodarion khusus nakingan drama singkat mudah-mudahan hikmat dari Natal kita malam ini semakin percaya diri kita semakin setia kepada Tuhan songon naidokon yang mang padita naking aha penama satu kita tetap setia
kepada Tuhan. Tuhan muna sudah aman nami dan nami panitia bahkan semua seksi-seksi. Amang ketua, inang bendahara, sekretaris, seksi perlengkapan, seksi musik, multimedia, anak nami CS, bahkan aman nami security. Mulai ate godang mau pasahat nami Tuhan muna amang inang boy terlaksana Natal tadi bagasan bodarion. So na ilokon niya mang uluan nakin aman nami nakiningan amang tobing dagdagamo dang banyak kekurangan. Mungkin jauh dari yang diharapkan amang dang inang. Masih jarak-jarak kita amang inang. Asa tuaka tahun naneng ro semakin bagus perayaan kita merayakan kelahiran Yesus melalui Natal nakomla. Ipasu-pasu Tuhan tamahita amanginang terlalu mobi hita nana yang manalpuhot tahun naburukon tahun 2025 ilihat Tuhan tamadihita hahipason gajang ni umur kesuksesan anak-anak asalamu martabata balas ni rohata memuji pasangapon Tuhani. Moliate madihita saluhuna di Bagasatikion atas nama keluarga pasahaton namido. Selamat hari Natal 25 Desember 2025 dan selamat menjelang tahun baru 1 Januari 2026. Tuhan Yesus memberkati. Horas madihita saluhuna. Tepuk tangan dulu untuk Inang Sintua Boru Tambunan. Namangihut jalana manipuli mohon ujuh kami ma amang pendeta resort, amang pendeta RF Sitorus. Amang pendeta kami undang dengan hormat. Nahu hormati kami amanami nanami parhalado HKBP Cibubur, Dewa Diakoni dohot seksi-seksi, nahu haholongi kami, punguan lansa ni huriata HKBP Cibubur, komisi kasih, dohot punguan nama baru, tarlobima diamanami nanami, donateur komisi kasih HKBP Cibubur. Parjolo sahalima do moliate mahita tutuhata ala sidoho tolongi rohani Tuhan. Boy hita marpungu di Natal tabor nginon nahina suhutoni nakomla ni huriata HKBP Cibubur. Atas nama parhaladu HKBP Cibubur kami pasahaton selamat Natal madihita saluna. Selamat Natal madihita saluna. Mauliate hupasahatami tu panitia naung makalujahon boy mardala dohot dengan Natal tadi Bagasatikion asi marohani Tuhan dia kapare deo pamujota na susadiai sai martinangi marbinege matuhata sai dilihat Tuhan ya kana tahasi holi tu akatikinanang ro ditabai Tuhan magajang umur hahipasod dihita ditabai Tuhan ya kasilas ni roha nang ditonga-tongani keluarga ta alani di Bagasatikion ajakon nami rohita saluna asa tajakom ma Kristus nauktuwi asa mia maringana nang di tonga-tongani keluarga ta asa tajakom ma Tuhani tubuh di bagasar rohata Tuhani makabain nagadi pangaluaduan pos ni rohata tua katikina nengro alani selamat hari Natal madihita saluna botima. Tepuk tangan untuk amang pendeta. Namangihut pembagian secara simbolis bingkisan Natal. Hujo kami matujolo ianakon nami Noel Pangaribuan. Ada orangnya? Dari Inahana Inang Nyonya Silitonga Boru Pangaribuan. Tujolo Inang. Inang Nyonya Manihuruk Boru Sihaloho.
Dari Komisi Kasih, keluarga Herudol Manulang Siti Mariam, Siti, ayo ke depan. Yang kedua, EH Purnama Gundo Budianti. Purnama Gundo Budianti ke depan. Yang menyerahkan Pujo kami Mak Amang Pendeta Resort, Inang Dewan Diakoni, Inang Nyonya Jesi Dauruk Borusia Haan, Inang Nyonya Telum Bantobing Borusi Regar, Inang Sintua de Boru Nainggolan, masih ada. Memberikan satu-satu, Inang. Iya, Inang mana? Amplop Inang mana? Amplop Inang. Mau lihat bagaimana konsumsi sudah semua kebagian? Nggak kebagian sudah ya Mang Inang? Adong dope masuk kebagian konsumsi? Sudah kebagian semua,
Kujo kami ma amang pendeta M Tamba membuat tangiang si Panganon, Mars Panganon. Jolo malah amang. Tes. Jadi diamuna kamanginang sa marsipanganok kita jumolo mahita martangiang tawasada maruata martangiang mahita Jehovah di bata amanami nama rabangsa di Banua Gijang Moliate doho puji-pujian di bahasa rohanami di obason tuaro pamuna bediai alani asi doho dengan dibasam natotong madongani patiuro surina aka paradalanan ninggulu nami nama masuk-masuk kami disudi aka ulau nami ganupari moliate dio Tuhan nang marhite persauran nami di Bagasatikyon di perayaan Natal Komisi Kasih lansia doho nama balu di Huriam di AKIP Cibuburon imam marite panidingon nami liliturgi doho puji-pujian lubobi di nama nangi-nangi kami sian hatami di nama kalasuk kami Tuhan di are parningotan di are hatu tubuh ni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami nagaya besi palua di kami melihat di Tuhan ala nunga mardalan acara doh denggan sudina rangkaian acara demi acara nang mardala doh denggan ale Tuhan sa totong maleoto demi asabuhi mamutihi nagabe gugu di bagasang ulu nami laho mga leo gugu di sudi akapardalaran ng ulu nami ng tutikin na nengro ipe Tuhan nang di bagasat tikyon nang mangulok kami stokin nang macalo pasupasum marhite si Panganon pardagingon asimaru amale Tuhan sa jumulu jama pasupasumon asa makorong gugu na baru di hami urasi hami on matangyang nami Tuhan na upasahatay marite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami martangya kami Tuhan amin si titi masih opa golang-golang pangarahuna songoni penatupani huriata segudang mapinasuna Molo adong neng mabayan hiburan boy bitujoloy nang sabil adong namangan. harus ada pakai ini khusus ini. Udah masuk.
Tes. Sini. Ya dadakan. Enggak usah. Kalian aja. Ini nggak bisa harus. Mana dua? Ya apa itu jalan. Ayo, dia lahir. Oke. Bilang Pak Tujolo, kami mengisi ini. Bilang Pak. Tes. Penyanyi dadakan. Dia lahir untuk kami, Dia mati bagi kami, Dia bangkit bagi kita semua. Dia itu Tuhan kami, Dia itu Allah kami, Sang Penebus Juru Selamat dunia. Itulah firman Allah yang turun ke bumi, yang jadi sama dengan manusia. Dia itu Tuhan kami, Dia itu Allah kami, Dia Raja di atas segala raja. Suara tiga. Dia lahir untuk kami, Dia mati bagi kami, Dia bangkit bagi kita semua. Dia itu Tuhan kami, Dia itu Allah kami, Sang Penebus Juru Selamat dunia. Itulah firman Allah yang turun ke bumi, yang jadi sama dengan manusia. Dia itu Tuhan kami, Dia itu Allah kami, Dia Raja di atas segala raja. Dia Raja di atas segala raja. Satu lagi. Jadi adong do pesaren ayat denami. Jadi berhubungan mod tunamasa di Tapanulis, Sumatera Utara. Aletong do lagu na mendadak. Alet Tuhan, Alet Tuhanku Tuhanku baringgan bangsa, tetap pahami tino pamon, roron waing tuadupanmu, mersinggang merbai doan, saur mahu Tuhai, jakon memahami akapar dosaon. Oleh Tuhanku tangis dohani, lau menghadapi nama saon.
sahit tirasiangano Ale Tuhan rumahom mendulung Ahoama ahabai non nami unang panuwas sunggup sitaonon itu hamiruasmu Ale Tuhan orang marimasmu salpuhon ma akadosa nami loas masonang hami mandioring olu di potimion loas marhamuan jeruk rajauni Lagi cengnya disabuk. Sony mah cuma dang tabu. Udah. Aku kok nggak ada nasiku ya, Dek? Ini ada nande. Jagal apa ini? Ayam ya? Ini jagal apa? Jagal berdua ya? Nunga saya manga kita salutna, aka ina na mabalu, aka ama, supaya siap dipanggil dikelompokkan. Contohnya di sini Wi 1, tua uma kan, Wi 2, tuh sih, inang. Panitia sini yang inang bersih tanggang. Iya. Ya tapi bekerja semua di satu di sini. Masa enggak bertugas bersamaan. Wi 1 di sini. Siap-siap ya. Wi berapa kau? Wi 7 inang baru si tanggang. Nyonya Limbang baru si tanggang. Inang Wi berapa? Inang Wi berapa? Di mana? Wi 3 Citua baru Tambunan. Jadi biar asa hatop unang palele kuat Wi berapa kau? Wi 8 Nyonya Simanjunta baru Siregar, siap-siap dipanggil. Ini di sini aja tempat Amang Pendeta. Enggak di
sini aja, ke depan aja satu-satu. Ini aja ya. W1. Namanya nggak ada. Hah? Nggak ada namanya. Namanya bikin masing-masing. Iya, siapa Wi ini datang ke sini? W1 datang ke sini. Situa baru Panjaitan. W8 datang ke sini, tapi satu-satu ya. Ke Situa lagi. Nyonya Simanjunta baru Siregar. W7 Inang Nyonya Limbong baru Sitanggang, tapi satu-satu. Siapa Wi? Oh, aku bisa ada nyanyi. Siapa namanya? W1. Oh, belum, nggak ada nama-namanya. Amanami Nanami maaf ya, per week ya supaya jangan bertumpuk di depan. Sekarang di sini W8 datang ke Inang Boru Siregar. W1 ke Inang Boru Panjaitan ya. Satu-satu supaya rapi jangan bertumpuk. Udah itu dulu. Inang dikasih satu-satu. Iya. Ini belakangan ini yang ada W-nya ya, berapa orang? Itu yang dari sini aja dulu, dari sini nih. Nah, udah. Tolong UI8 sama saya ya. UI8. Enggak dipanggil namanya, datang aja. Iya. Sini aja, sini. Sini. Nih, nih. Ya, Bapak Nyonya Siahan. Iya. Nyonya Siahan. Puluh juta. Amang si Hoping, Amang si Burian, tolong ke depan. Amang si Hoping, Amang si Burian. Amang si Hoping, 8 suruh ke sini ya. Amang si Hoping, Amang si Burian tuh jolo. W8 ke depannya Inang. W7 sama Inang Nyonya Limbong baru Sitanggang. W7 ke depan, ke sebelah kanan. W8. W8. Kok gitu laporannya? Oh, berapa orang? Inang bawa aja ini. Week 7. Sadia? Kok diperhalan? W1 tuh son, Wisada. Yang lain belum. Belum. W1 ke sini. Halo, Amang si Hombing, Amang si Burian, W12 Amang. Amang si Burian. Sini Amang. Itu Amang. W12 hamu mangaliat dia. Ibu di maju hamuna, kan kursi di belakang ada yang kosong. Ya, W12.
mereka. Wi 1 di sini. Si Manjung tak bersalah kan? Mana yang Wi 1? Wi 1 sudah selesai. Oh ini. Udah tulis. Enggak ada. Dang. Yang di sini saat ini Wi 1, Wi 8, Wi 7. Belum. Nanti. Wi 1 sudah habis ya. Wi 1 belum. Wi 1. Iya. Gini aja bikinnya. Nanti ke auditin sayang. Wi 1. Di sini si tua baru Panjaitan. Sudah tidak ada Wi 1. Jangan ada nyusul lagi ya. Wi 1. Tanda tangan aja ya. Ini yang mana? Ini punya Inang ya sayang ya. Oke. Tanda tangan semua. Ya mana dia nanti nyusul. Enggak ada dia. Kemana dia pergi? Nyonya Sirait baru gurning. Nyonya Sirait baru gurning ke sini. Nyonya Sirait baru gurning. Tak ada. Jangan bikin itu nanti aja. Nanti tahu parok sini, yang lain parok sini ya. Nah sini wi-nya lagi. Nah ini wi 1 simpan dulu. 1. Ya udah. Ya. Wi berapa lagi tuh? Wi 10 sini. 10. Wi 10 di Tusan, Wi 10. Si tua baru Panjaitan. Kau minta sana. Udah nanti aja tuh. Wi 10. Oh, udah selesai. Ke Nyonya Limbang baru si Tanggang. Nah. Wi 10 ini pegang. Sisanya dikembaliin. Hah? Tapi 1 belum ya? Tadi dibilangin wisada. Udah selesai wi 1. Uangnya lagi belum. Tunggu saya. Wi 1 minggulan. Agak kurang ini dia. Wi 1 tadi saya. Iya. Udah. Wi 10 Nyonya Limbang baru si Tanggang. Wi 10. Wi berapa lagi? Wi 10 Nyonya Limbang udah. Udah. Nanti dikembali. Wi 6. Namanya sayang sini. Sini 1. Emang ada tulisannya Wi 6 ya? Udah, kalau yang sudah selesai keluar dari situ. Hah? Bukan ini biar jangan padat masuk. Amanginang Wi 8 yang belum ngambil tolong ke depan ya, biar cepat kita pulang. Sini sayang, sini.
Anom siap-siap. Datang ke sini, Wi Anom. Inang, unang sudah 7 lur. Ngaibain peruek, nanti peruek dipanggil ke depan. Heragabi marpasar hita. Jolo jojo amang inang 7 lur. Wi 5 asaro ita 7 lo. Wi 5. Wi 5. Wi 5.